Push lang guys, push. Oh, dalawa pala sila eh. Dalawain natin. Yan. Sige, banat. Oh, sige. First time agad. Ayan. First time agad. Yan. Nawala daya. Nawala agad si Gusyo na. Laban-laban lang. Laban-laban lang. Laban-laban lang. Laban-laban lang. Eh, wag kang matakot dyan. Dalawa tayo dito. Yun, very nice, very good. Thank you very much. Laban-laban lang. Laban-laban lang. Sa'yo yan. Tutulungan na lang kita. Oh, sa'yo yan. Aray. Dito ka. Ayan na. Sige, manatan mo. Mawawala pa yan. Huwag kang matakot. Nandito tayo. Dalawa tayo. Isa lang yan.